Fungka hamsa tono no norong nan channel lam sogo nai tong nam bagi chino parangkha Gopinath parani samu yang khai mama green khai tongo tam green khai moso rok khaijak hasing rok pias rok yang khai laifang khoglai tin parani no chakhini bagi laifang khoglai tongo borok yang mo tongo yang khai pias khoglai tong kha tin dol rok abo khe yong sela mobile tabuk nai tongnai baini bufa misimi faimani tabuk atta tamkha mui rok box salai tongo himding ke norok no phungnai mangso tin kora box sajak yang akulung tongo yang darab tongo mama tongo yang dasumi tongo yang mua tongo mama abo kha chakhini bagai jeng sama mama chakhini bagai abo rugo abo ki yang khe mai songi tongo bo mai dani no bo gudo dal dal chon tongo bona agi bo jeng nukjak amba samala laijak mau ni apa tamo? Apa sakit ya? Apa sakit? Oke, gudok. Yang mau gudok box sasak. Oke, dah ramai tong. Yang ke bazar lama abung kha dadun shimalung oro kisa chikon sa park nami rijak nin bong khai tuma sari kate Iwan nin bong khe Isang tim dingke jeng bisingo habui naile no ko norong nugui mangkhana bilai no ho kai samjak yang ni berang we wajak nok khumbo son bai rejak abongkha jamai bai kaina no asugmani thai yang nugui mangkhana rok duita gate swnamjak yagra gala khe mai chamani khamani bui himmani lama ta bui ayang tei mai chamani chanai rok ke ayang tei mathnai ke yang tei ke nokphangni nok tai oro no swnamjak tongo asukjaknai lenglakmani jaga himdingke jeng ayang lenglakmani jaga o thangai nailenai asukmani thaio kusike naithotok ke sajokta swnamjak naidi norok bo swnamani belai na naithok horong ke naithok light rok pitnai tebo horoke sanjao jorma khangke norok bai tesa haina hai malik phirono ringyasak naitong di ani channel no hambai thongke ang thangsiuna tabukle mai charman thaio blue bai white mix belai no naithok khabo ksango nukhangkai naile yang yagra debra babai khai maimei songmani thai nugui mangkhana chini dolok songlai tong khatak bo ayang rok tongo ayang hasingkai dia sarpati borok mai songo jeng songna nanglia bukhai jeng tini mai mui songmani wngkha chakhai gudok wahan
पन्सास सिमि सिसिं संजांनाय जाय बाद बाखि बुइ संनायफोर दरनो फुनुगै दङ ताबो खायनाय जों सकायका नगै मांखाना उसुक के हाय पतरमा के सिनामजाक टेबिल आरो ताबो टोटल दंना 60टा Sini benar itu apa ke? Sini benar. Norok nang hangge sino na ogduk namaro kol khai mano. Musang catering botol ini. Sini botol ni bumu. Sini grup rok belai nileng ngejak ang kisah sejora mana ini nong phongna bagai video mak khaja norok nugui mangkhana belai borok soyangi tongkho abo sanjani 6ta tamkha norok ngai di full base choli tongkho takbo gerengni ani an channel norok nai tongdi busuk jara tei choli 9ta da 10ta jan norok phunugui tongnaya ambai an channel gerengni tongon bagai norok suman bagai youtuber sonobo ei chini dol rongnobo हानसले कतर अक्रा चक्रा हानसले कुसुरंग नबो हाय तंगनि हानसले मसा गोरोंगै बेले लेंजाक ताबुक सा जरामा नै नरनो फुनु कतैसा हायनो हाय फुरुंगले आ दिने आपसाया भाइला ऑर्केस्ट्रा हमी नगर माता ताबुक हाय तंगनि विश्वनाथ साबै दङ Hamzah ketalna rohoka senglen nuklia di kodong di borok nama di sekipil ka borok Hamzah ketal thangai paikha senglen nuklia seng naina phaimani Hamzah ketal thangai paikha Rajasthano kauni himba jila to Rajasthani ba ini dopok ni ruana rukha jila rok jila ni phasing ini or bisi kuno ruana rukha norok matra tol borok sabaibani nago Hamzah ketalno nairek rahini phaimani nurukliya sir borok rohor lama nogni borok rohor ka rohori se nogo kifili phaibe ke borok tabu baksa ke ba nogo habba kya ke bishunat chini da bishunat ke ba sabai tongha Hamzah thangmani kaisa gan jani ruli dei borok sabai tongha norok bongkhani